Ndifuna ntoni wexesha? Yes. Oh, hayi, hayi, hayi. Drovas. Ya. Anditrende na. Ya ntwana mavuka ntwana, ngazolala ntwana, kulalwa. Vuka ntwana yami, yazi isikhathi sokulala sikho. Uze ndifuna ngexesha fondini. Mamela ntwana, bashelele ngashaya ikiva ntarhe ntwana, sibangele. Vuka da. Beke ukulala ntwana. Akulalwa mani, ngeke inkinga yakho. Uzogidla njengathi uyasidayi mani. Vuka ntwana. Funyo hike. Uphambili. Oh, hayi, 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 wexesha. Usifuna phi molo wexesha? Oh, hayi, yadlala, oh, hayi, hayi. Ngo-4 ekuseni. Ubanda la way. Hayi, hayi, hayi. Funa uyaphi exesha? Ah, man, uyadlala, uyadlala, uyadlala. Sifuna phi molo wexesha? Sibadom, man, ha, sibadom. No ntwana, mamela, mamela ntwana, benginje so hike ntwana. Hayi hiking le yokumisa imoto ntwana yami. Hayi leyo hiking ntwana, mamela. Khuluma nge-hiking ntwana, ukugibela intaba la kuvuka ekuseni ngabo-4 esikukufonela no. Kanti uzwa kanjani ntwana yami? Hayi, hayi, slow ntwana. Likaka le. Funa ntoni lexesha? Yes. Ah. Man. Qina masini.